Algunas preguntas en la lengua maya. Aprende con este payasito. Bix a k'aaba'? ¿Cómo te llamas? Bix a k'aaba'? ¿Cómo te llamas? Tu'ux ka bin? Tu'ux ka bin? ¿Dónde vas? Tu'ux ka bin? ¿Dónde vas? Bajux le janalo'? Bajux le janalo'? ¿Cuánto cuesta esa comida? Tu'ux binech? Tu'ux binech? ¿Dónde te fuiste? Máare'. Espero que estés aprendiendo la lengua maya con este hermoso payaso. Ki'ichkelem hermoso. ¿Cómo puedo decir beso en la lengua maya? Ts'u'uts', ts'u'uts'. Enviarte un beso. Kin túuxtik teech ts'u'uts'. Kin túuxtik teech es te envío y ts'u'uts', beso. Ahora, quiero besarte. Taak in ts'u'uts'ikech. Taak in ts'u'uts'ikech. Me gustas. Uts in wilikech. Uts in wilikech. Me gustas. Excelente. Espero que les haya gustado este video tan chistoso. Y así puedes aprender la lengua maya de la manera más sencilla y práctica.